Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Phat masa a chu fabricated house ho hi iti Kuki Inpi in ana phal ham tia jong chu video janlhah a chu ana kisemin, ahinla hichena chunga hi mi tampi ahethem lou i um uvin. Hijeh a chu tuni a hi aphatna le aphatlouna ho jong hi hin sei u hitin, hiche chungchang ho hi detail tah a, tuni a hi mipin jong ihet themna diuvin hin sei u hitin, ajeh chu mi tampi hin hiche laiya hi gakichonlutna ahilouva ahile, government in hiche tobang in ho hi isahpeh henlang hile, nomtah a kicheng dinga, na engset mana hiti khati ti jong hi igel maithei u ahi. Ahinla hichea hi keia dinga aphatchomna ahilouleh asetna ima umlou ahi. Ahinla kanam mipite adamthei a, kanam mipi akipah ahile chun ei jong ilungmong ahi. Ahinla itiham khat a ijat chanpi khat genthei tah a ahilouva ithanga, Meitei ho thanga ahung oh tengle hin ipohnatna hi sang jival ahin, hijeh a chu hiche chungchang hi avela ihin seigot u ahin, chule tuni a hi mipi hon jong ihet themna diuva ihung kihilchet diu ahin, mi khenkhat chun tua in le lou neilouva kium tah a, government in hiche tobang ihin sahpeh a, hiche tobang in ho a hi, cheng khat jong seng louva igalutna ahile, apha hi chula hichea hi eiho a dinga min thilpha ahin bol ahile, ipi bola ida diu ham ti chan geiya jong hi igel maithei u ahi. Ahinla hiche igel louna diuva chu tuni a hi itobang bang thilsoh um thei ham ti ho hi ihin sei diu ahin, hichea tuni i topic pen u hi gave leu chun Meitei ho hi hoilai ham khat kisih bang jeng diu ahin, hiche tobang thu hung kijang ho hi masanga patna jah dinga chu kilom tah ahitan, ahinla neokhat ana kikhongai a, hita chu, hiche tobang thuchang ho hi ana kijang lou ahin, ahinla tua patna hi achombeh a um kahi tauve, ahilouleh Meitei chunga hi Kuki alungdam tapoi ti hi vetsahna dinga tuni a jong hiche tobang thuchang ho hung kimang ahin, tuni a hi Meitei government versus Kuki government ti a hi hung kijang ahitan, hichea hi gave leu hen, eiho hin itobang na itoh uva, amaho hin itobang na atoh uva, itobanga akikhetna um am ti ho hi ihin sei diu ahi. Eiho gamsunga jong hiche tobang insahna dinga hi tohgon ho ahin nei u ahin, hi ahin neina ho hi ana kikham ahitan, ahinla tua hi Kuki Inpi in phalna apeh a, ama lamkaina asah ding tobanga hi thu ahin sei kit phatna chu hiche hi hin sadoh jong leu hen, ichan geiya Meitei ho thanga i oh thei diu ham ti ho hi ihet chet theina diuva ihin sei diu ahin, phat masa a chu a point hin so ho chu kahin vetsah ahin, mi tampin jong pha isa lheh jeng uvin, ajeh chu hiche tobang thulhuhna ho hi ahoipoi ti hi kitamjo ahin, tuni a hi, kichen chetna, refugee tile hen galjam ho, relief camp a um ho vetdana le hiche ina naga chen lou ding ahi tia engsetna kisei ahipon, thil hi hetthem ding igot diu ahi. Tua jong hi Presbyterian Tangphai hon hiche tobang in ho ahin sah u ahi. Ahinla hichea hi gavet kah leu chun alim amel jong hi ivet nai le chun amaho a standard mama ahi. Ahinla a standard na a hi a ipin asuhkhel a, a standard louna ipi um a, hichea standard lou hela in kisa hin itobang phatchomna anei am ti ho hi tuni i topic u ahi. Ahinla i topic uva ilut masang uvin thusim neocha gasei u hite. Numei khat hi aumin, hiche numeinu hin a-oi hi na asa jin, na asah phatna hi doctor a aga chen, aga kivetsah ahile, nang hi nagilpi damlou ahi tia hi damdoi ho apeuvin, damdoi a hi damthei ding ham tia hi ama jong hi akum akum a hi damdoi chu a-oi anat tengle ana neh ji le hung dam ji ahin, ahinla hoitah a kum ijat ham khat ahung che jou a hi test aga thah bol kit in ahile, ama hi anaobu cancer ahitai ti ahin. Doctor pa hin anaobu cancer ahin, hijeh a chu nanaobu hi kiladoh hen lang hile dam jeng ding ahi. Ahinla nanaobu nalahdoh louva, ahile chemo ho hai tho ding tua electric a kihai ho khu. Hiche ho bol leu hen, hiche jong hung pha mai thei ahi, ti ahin. Hiche phat na hi numeinu hi akingaito in ahile, ji le cha la kinei nai poi, tua naobu kiladoh ahile hoilanga pasal kimu ding ahilouleh pasal in iti eidei thei ding ham ti hi aman a future ding hi angaito le boi ahitan, hiche phat na chu, doctor pa koma kihai phot inge tia hi kihai kit ahin, akihai kit na jong hi ahung phachom tapon, a cancer natna hi ahung len deu deu tan, hiche phat na chu alou thei lou ahung hi phat na hi ama hin decision ala in, hita chu, doctor a hi admit kibol in, anaobu aladoh in ahile ama hi adam in, amel jong masanga sanga ahung hoi in, aban le ama hin pasal jong anei in, cha jong ama sunga peng hi hi jong le cha tampi anei in, hita chu, chapang nu neilou, pa neilou tampi hi avah in, hita chu a future a jong hi ama cha ho, ama sunga peng ho sangin jong ahin lungset jo uvin nomtah in acheng khom uve ti hi, tuni thusim chomcha iga sei u ahin, ihet them na diuva hiche thusim chu neocha ihin jaosah u ahin, ahile tuni a i topic uva ga lut kit leu hen. Hiche insahna a hi itobang aphatchomna um a, aphatchom louna um ham ti hi ga ve leu hen. Tuchan geiya jong hi Meitei ho, Meitei CM pan hita chu in asahpeh na cheng ho hi lungdam ham lungdam lou ham tia hi media hon jong agavil jing u ahi. Hiche agavil jing na ho video ana ve ho chun imu diu ahitan, ahile amaho hin hichea hi ipi pi atoh uvam tile mi khenkhat in report ahin bolna uva chu ahile akikhai lih loi jong tampi aum tan, ahilouva ahile khat le khat kikah a kinahna jong atamin, masanga kilungset tah a ana umte jong tua hi akimu nom tapouvin, atumbeh a hita chu achom chom a hi kikhenna um a, aga umkhom vang uva chu aphat chenga hiche lai mun lah a hi kinahna aum jinge ti ahin, aban le dammona ho jong hi masanga sanga anasa jo in, tua hi hiche lai relief camp a akium jeh a hi hiche lai a insahna uva aga um jeh uva hi mi atamjopi hi hospital a admit akibol tan, ahinla tuchan geiya admit kibol lou ho jong hi a in a damlouva hita chu cheng den u ahi. Hiche acheng den ho hospital a admit kibol lou ho hi ipi ti ham iti ahile amaho in sum le pai anei lou jeh uva chu doctor a che thei lou, kijen nom tenten jongle kijen thei louva hita chu, amun a hi athi ding tobanga hi um den loi jong hi tampi um ahi. Ahinla hiche ho hi media henga thedoh ding hi amaho government hin aphal kit lou ahi ti jong hi hetthemna diuva ihin sei u ahin, hiche iga vet na ahile amaho hin Meitei CM pan in phatah a asahpeh in, achonlut in acheng ho jong nomtah a acheng in, tuchan geiya hi amahon jong kipah tah a hiche lai in ho hi alo e ti hi mipi het ahin, ahinla thu hi agil lang tile hen asung lang iga vet tengle aboinau hi sang mong mong ahin, koimacha apolang mi ho jong hiche relief camp asahnau galjam ho umna ding asahpeh nauva hi koima acheng nom tapon, apolang ho jong koima hiche laiya a inko um ho jong ahin vil nom pouve ti ahi. Ajeh chu anamse in, hiche akom la iga phah maimai a jong hi anamse in, chule natna jat chom chom jong aumin, hijeh a chu natna hi kilah kha inte ti ahi, koima hin amaho hi agavil nom pouve ti ho jong hi mu ahi. Hiche chu tu chunga Meitei ho condition ahi ti chu iga hetna diuva ihin sei u ahin. Ahile tua hi eihon hichea hi ibolna chung uva hi itobang phatchomna inei diu ham? Tua Meitei hon hiche in saotah asem ho pen, hiche eiho gamsunga iumsah louna diuva hi ipi phatchomna imu diu ham iti ahile, eiho dinga chu hinge, government in sum tampi ihin pe a, hiche tobang in ihin sahpeh ahile, eiho dinga chu phanante, hijongle nunga ihin toh diu pa khu ivet na ahile chun thoh ngam umlou ahin, hiche in jon khat na hi in ko 10 lang cheng u ahin. Hiche ho chu hung kitohmo na, tua Meitei hon atoh banga chu kitohmo na ahilou le nat le sat jat chom chom hung um hen lang hile, amaho lang banga eiho doctor lang jong khuti tah a sang lou ahilou le tua thokang natna, dengue case tia, nasatah a Churachandpur langa kisei ho, hiche Lamka sunga ha kisei pen, hiche nasan jong i kiven jou lou ahin, hiche tobang Meitei ho toh tobang hi hung kitoh hen lang hile koi in i vetkol ding, hoilai a sum i kilah diu ham ti ho jong hi hung um thei ahin. Akhatna a hi gah ve leu chun damtheina, damtheina hi poimo ahin. I dam a ahile sum jong kihol thei, Pathen jong kihou thei, ahilou le thilpha jong thilse jong kibol thei ahin. Ahinle i hung dammo teng le thilpha jong kibol thei lou, thilse jong kibol thei lou, sum le pai jong kihol thei lou ahitai. Hiche teng chule eihon itobang i hin toh diu ham ti hi ahin, hijeh a chu damtheina hi poimo ahi. Hiche tobang hi eiho gamsunga jong hin sao hen lang hile, i dammo na diu ahilou le i natna diu, gentheina diu hung kibelap ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile tu chunga Tangphai ho bol banga chu bol a, eima eima in a, ei i nop nop kibol theina, hiche tobang tohgon ho joh hi nei leu hen, eiho sunga jong khantouna hi jonte ti chu ahin, aban le anina a hi bol theina, hiche tobang hi government in i hin bolpeh hih jongle Kuki chaten jong ka kibol thei uve. Meitei government pang louva hi Kuki chaten hiche tobang bol theina hi ka nei uve ti hi i bol theinau i vetsahna thei pen u jong hiche hi khat ahin, ahinla ijakai a hi amaho panpina i thum jing uva, amaho panpina bei a, eihon na i toh thei lou uva ahile chun separate administration kiti chu i nung ngat u ngai ahitai. Hijeh a chu, ahithei ahile thil i bol theina, nang pang louva jong kei ka hithei e ti hi, i kha i pedet uva hahsa jongle i bol u ngai ahi ti ahin, athumna a hi gah ve leu hen, pilna, chihna ahin, pilna kiti teng le chihna jong hi ngai ahin, i chihna ho, i pilna ho jong hi i vetsah u ngai ahi. Akhuti louva ahile hiche te hi angol ngol toh kilhem lhem intin, kilhem lhu kit tah ti hi aban ban a hung chal ding ahin, hiche ho ahung chal louna dinga chu pil phat ahitan, chih phat ahitan, hichan geiya min genthei tah a i hin bol tauva, tuchan geiya i chih louva, i pildoh louva ahile chun i nam sung hi hiche sanga mabana i toh diu lentah um nalai ahin, hichea hi vai i hop thei lou diu ahi ti hi i gah het theina diuva in sei u ahin, mi ni chapang ni ana kithana chunga, amol jong umlou, along jong umlou, ahilou le alim cha jeng jong kimudoh louva, athat hi Kukite ahi tia, Meitei le Kuki kiboi meimei jeh a, Kuki kimoh pong ngo a, case kijih lut khum a, FIR kijih lut khum a, i thil i hin bolna ho hi i vet ahile chun, tuchan geiya hi kilungdam lou ahi. Ajeh chu koi in atha ham ahilou le iti thi ham ti beh chu along mu hen lang, athi dan ho veu hen lang, thu sei jongleu kilom ahin, tua hi hiche teni jong hi athi ham ahing ham kihelou, ahivanga Kukite na tha ahi tia case kimoh bol khum jing ti hi i ngol bol dan dan u hi hichea kona jong hi chih thei ahi ti ahi. Aban le a point lina a i gah ve kit leu hen i hatnau i vetsah u ngai ahi. Hiche tobang hi i bol louva, amaho khut noiya i kun kun jeng u le, keiho hi ka hat pouve ahilouva ahile, keihon ka lel uve ti hi vetsahna tobang ahin, hijeh a chu ahithei ahile, tuchan geiya hi, hiche ho hi Meitei khut nung a umna ho jouse hi i thet bol u angai ti chu ahi. Achaina a hi gah ve kit leu hen pilhinna, separate administration i thum tauva ahile chun, keiho jat mi, keiho community jong ka pilhing tauve, keiho jong ka changa kipo thei kahi tauve, tia thil thumna kinei tobang ahin, kinei ahin, tobang hilouvin, i nei u ahin, ahinla, hichea hi amaho khut noiya i kun kun uva, amaho panpina i ngaichat chat jeng uva ahile chun, Hichea hi ipilhit nau um nailou, kipilhing nailou, eiho hi separate administration dinga kilhing nailou ahi ti approve na ahi. Hichea chu ahithei ahile ipilhinna ho jong hi vetsah angaiyin, ihatnau vetsah angaiyin, ichihna ipilna ho vetsah angaiyin, iboltheina ho vetsah ngai ahi ti hi tunia Kuki Channel mangcha imipi hon jong ihetthem nadiuva hichea ihin seiu ahin, news jat chom chom a chu ana ve leu chun Manipur government in hiche tobanga hi in ho asa in, fabricated house ho, in ho temporary a dinga, tu le tu a galjam ho ga chenlut theina dinga in asa in hichea hi mi tampi achenglut tai tia jong chu, tampi imu diu ahin, hiche mun khat asahnauva hi family 300 kiti chu eiho masanga Kuki chaten kho isat nauva hijongle in 300 kilhing khalou ahi. In 300 lhing hi mi lhomcha kihi maithei, kho lhomcha hi maithei ahi. Ikho tamjo hi in 300 lhing lou ngen tobang ahi. Ahinla tua hi ga ve leu chun hichea hi line ijat ham khat bou kigol ahin, hichea inkon 30 hung chenlutna, hichea hi nichenga anehlut diu, athahdoh diu, asuhnet diu, asuhthen diu ti, hiche ho jouse iga vet nai le chun hiche neocha khat na management hung kibol ding chu thil hahsa tah ahin, tua jong hi mun jat chom chom a hi ivet nai le hiche ga ve leu chun Meitei government in hiche tobang in ho hi asa in, Kuki ten hiche tobang tohgon hi inei uve ti ahin tangphai. Mizoram, isopi ho, i-unauteu Mizo hon, Zofa tia, ijat chanpi khat tia lungsetna neitah a hichea hi ihin sempeh u ahin, hichea hi ga ve leu chun amaho hin atumbeh a thil bol go jongle abol theilou ahi. Aban le government in anop phat phat le apehdoh jeng thei ahi. Ahinla hichea eimi ho in ho hi ga ve leu chun nanop le akoma hi latrine ni le thum jong nasah thei, bathroom thum le li jong nasah thei, ahiloule gari koina in jong nanop mai le nakisah thei. Nanop nop nabol thei nalai ahi, compound lentah onga hita chu space lentah neiya, lunggel neitah a in hi hung kigong ahin, masang laiya, kho in asat teng ule in mun ideidei nalai u hi imoh sahsah nauvin ikho jong khangtou theilou ahin, ahinla tua hi ivet nai le sepai ho quarter type ma hi hung kisem a, hita chu akikah kah a hi lamlen ho jong kichesah ahin, hiche lamlen che ho jong hi phat khat le Mizoram banga ahiloule Shillong ho banga ho, in tampi ahung um teng le alampi ho aboi louna ding, gari lhailena jong aboi louna ding tia chu hoitah arrangement bol a future a ding ngaito a na hung kitong ahin, hiche ho tobang hi ahithei ahile tu chunga jong hi Kuki Inpi in jong hiche masotpi henlang, hiche tobanga hi tohgon nei henlang, mun jat chom chom a um ho hi, phohbuh cha hijongle hita hi atumbeh a hi ga bol henlang hile, hiche chu mipin itosot maithei u ahin, ahinla tu chunga Manipur government khutna kona sum lah a hichea kona sah ding kiti ho hi ahithei ahile bol dau hitin, mi khutnoiya um ding hi, vel bol lou ding, aban le mi khutnoiya hi vel um talou ding tia separate administration kithum ahitah le, hichea eihon tohgon khat ipat ho joh hi masotpi joh ding ahi ti hi ihetthem nadiuva insei u ahin, hichea iga ve leu chun hiche in khat sunga nangma in ahitai, nanop nop nabol thei ahi, khat le khat kinahna dinga hi gamla tho ahi. Ahinla hiche te Meitei ho umna hi ga ve leu chun hiche in jon khatna hi mi 100 cheng ahin, mi in 10 cheng ahi katina, mi in 10 cheng ahin, mi in kon khat chu mi ijat ham ti vang chu, kihepoi, hijongle in kon 10 achen ahile, hiche in kon 10 te chu khatvei hung kinau henlang hile abang suhpoh jeh ham, ahilouva ahile, khat in thil abol khel jeh ham ma hi, nasatah a kiboina hung um thei ahin. Ahinla eiho a hi ivet na ahile, injo a kasei ma banga toilet ni le thum jong nanop ma ahile, nangma chan cheh a nanei nom uva jongle nakisah thei u ahin. Ahinla amaho a hi khuti lou ahi. Mi inkon 10, in khat na ahung cheng khom uva, ahin thah soh kei teng ule hiche apaidohna ding chu ngai ahin. Phai sunga cheng ho ahiloule tulai chu thinglhanga cheng hon jong toilet kinei soh kei ahitan, toilet ho hi ihet soh kei u ahin. Mi tampin ahin jah tengle anamset dan ho hi kihe soh kei ahin. Tuletu a jong hi in asahpehna hova mi in 300 ho umna a hi mi asang tela um u ahin. Hiche ho se a dinga hichea septic tank asempeh ho gave leu chun neo mong mong ahin. Tua hi hiche ho jeh a hi natna jat chom chom, anam jong se, thoukang jong tam, aban le hichea tui alondohna ding jong umlou, nala neocha akhotpeh uva, hichea jong chu thoukang tampi um ahung hi phat na chu natna jat chom chom hi ahung pungdoh in tua hi hiche relief camp a akoi ho hi mi tampi hi dammo ahitai ti hi ahin. Ahinla ivet na ahile chun alangkhat a amahon jong min hiche tobanga thilpha hin bolpeh a ti jeh a hi ima asei nom lou ahin, ahivanga hi ichan ham khat na gentheina atoh tauve ti hi ahi. Ahinla eiho a chu in khat na inkon khat bou aum ahile chun hiche tobang lom lom a hi igenthei lou diu ahin. Tua hi Meitei hon i in ho ihin sahpeh uva, hiche in jon sao tah tah a mi inkon 10 chenna ding ho chu ihin sahpeh uva ahile, eihon jong hiche hi ihin toh diu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile hiche ho hi ibol lou uva pha, aban le hiche ho hi i accept lou uva pha ahin, khonung le eiho le eiho kah a khat le khat kinahna hung hi ding, khat chunga natna jat chom chom hung um ding, natna ihung vei teng ule hospital amaho banga facility kinei lou ahi jeh in hichea jong hi ikichih thei u angai ti chu ihet themna diuva kahin sei ahin, injouva cancel kaga tekhinna numei thusim neocha kaga seina tobanga chu inatna chu ahi, ipaimang jeng louva, i-atlha a ipaimang jeng louva ahile chun eiho le Meitei ho kiboina hi aphat chenga um jing ding ahi. Hiche ihet them u ngai ahi. Anatna chu ipi ham ti ihetdoh tauva ahile, injouva nun abol tobanga chu i-atlha uva ipaimang jeng diu ahi. Khuti louva painkiller maimai ho ineh uva ikhosah jing uva ahile chun phat khat le hung sosa ding, hung sosang ding, hiche teng le eiho hin ithoh jou lou diu ahi. Tu chunga jong gave leu chun Moreh thilsoh jeh a thil neocha mi khat athi jeh a, ichan ham khat na Moreh khopi sung kiling hela um ahin, hiche tobang thil ho hi amun amun a painkiller maimai ineh uva, anatna tahtah chu ahung pon kit teng le hiche sanga khoh jo chu hung um um jeng ding ahin, ahithei a hiche teni kikah a Meitei government le Kuki government kikah a chamna um hen iti uva ahile chun anatna pen chu i-atlha uva ipaimang jeng u chu eiho dinga damna ahi e ti chu tuni Kuki Channel mangcha in seithei u ahin, ihet them soh kei diu katahsan in, tuchan geiya chingdoh nailou, pildoh nailou ho ahithei ahile pilgo hitin, hichea hi Meitei toh kitohkhahna mong mong ho thil hi inahsah talou diu, ikhoikhah talou diu, lim jong ilimsah lou uva pha ahi ti chu tuni neokhat idea in share thei ho hichan chu ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.